So today I am going to be doing a dramatic reading about the Icelandic Yulads. It is in Icelandic, by the way, but you know, I'm going to be making a sequel tomorrow, which I will be explaining the poem. And yeah, so this poem is pretty long, so let's get started. So the first few poems is about not them, and then a few last is not about them, but yeah. Jóhannes úr Kötlu, jólasveinarnir. Segja vil þér sögu af seimunum þeim sem brugðu sér á forðum í bæin, á bæina heim. Þeir uppi á fjöllum sátust eins og margur veit í langri halarófu og leið niður í sveit. Gríla var þeirra móðir og gaf þeim tröllamjólk, en pappinn Leppalúði var leiðinda fólk. Jólasveinarnir nefndust jólin birtust þeir, og einn þeir komu og aldrei tveir og tveir. Þeir voru 13 þessir heiðursmenn, sem ekki vildu ónað allir í senn. Að dyrum þeir læddust og drógu loka úr, ein helst þeir leituðu í eldhús og búr. Lævísir á svipin þeir leitust hér og þar, til óknýtna vísir ef engin nær var. Og eins og þó enginn sæi var ekki hikað við að hrekkja fólk og trufla þessa heimilis frið. Stekkistur kom fyrstur, stinnur sem tré. Hann laumaðist í fjárhúsin og lék á bóndas fé. Hann vildi sjúga ærnar, þá var þeim ekki sel. Því greið hafði styrfætur og gekk nú ekki vel. Giljagur var annar með gráa hausinn sinn, hann skreið upp úr gili og skauðst í fjósin inn. Hann faldi sig að bosnum og fróðun í stal, meðan fjósakonan átti við fjósamanninn tal. Stúfur hét sá þriðji, stubburinn var sá. Hann krækti sér í pönnu þegar kostur var á. Hann hljóp með hana í burtu og hrinti annari sem brunn og hirti agninar sem brunnu stundum fastar við barmen hér og þar. Sá fjórðu þurru sleikir var fjaskalega mjór og ósköp var hann glaður þegar eldhúsbuskan fór. Þá þaut hann eins og elding og þvöruna greip og hélt með báðum höndum því hún var stundum sleip. Sá fimmti bóttaskefil var skrítið kuldaskrá. Þegar börnin fengu skófnir, hann barði á dyrnar á. Þau ruku upp til að gáað hvort gestur væri á ferð. Þá flýtti hann sér í pottinn og fekk sér góðan verð. Sá sjötti aska sleikir var alveg dæmalaus. Hann fram undan rúmunum rak sinn ljóta haus. Þegar fólkið setti askana fyrir kött og hund, þá skuldi var að ná þeim og sleikja á ýmsa lund. Svo sjötti hurða skellir, sá var nokkuð klúr. Ef fólki vildi rökkrinu fá sér vænan dúr. Hann var ekki sérstaklega hnuggin yfir því, þó hrakalega marrið í hjörnum í. Skýrjarmur sá áttundi var skelfileg naut. Hann hlemmin ofan af skánum og neyfan braut. Svo hámaði hann í sig og yfir matinn gein, unn stóð hann á blístri og stundi og hrein. Níundu var bjúknakrækir,
bröðóttur og snar. Hann hentist upp í rjávin og hnupaði þar. Í eldhúsbita sat hann og stóð og reik. Og átti hann þar hangandi bjúgu sem hann sveik. Tíundi var glugnagja er grámlindur og mar sem laumaðist á skjáin og leit inn um hann. Ef eitthvað var þar inni, áleit að sjá, hann opnaði oftast nær seinna í það reynda ná. Ellefti var gáttaþyfur, aldrei fekk hann kvef og hafði þó svo hrikaleg hálegt og herlega stórt nef. Hann ilm af laufabrauðum upp á hjeðarfann og léttur eins og reykur á lyktinni rann. Kjetkókur sem tólti kunni ýmislag, hann þrammaði í sveitina á Þorláksmessu dag. Hann krækti sér í tunnu þegar kostur var á, en stundum reyndi stuttur úr straumnins hans þá. Þrettandi var kertasnýkir, þá var tíðin köld, ef ekki kom hann síðastur á aðfangadagskvöld. Hann elti litlu börnin sem brostu fín, glöð og fín og trýtluðu bæinn með tólarkertin sín. Á sjálfa jólanóttin sagan hermir frá, á strák á sín, sínu þeir sátu og störðu ljósin á. Og týndust þeir í burtu og tókst á frost og snjó og þrettandan síðasti á sveinskautans fór. Fyrir löngu á fjöllum er fennt í þeirra stóð, en minningar breytast í myndir og ljóð. So yeah, that's basically that poem, which is really long, and tomorrow I will be explaining it. So stay tuned tomorrow to see the explanation of this poem, which is about the 13 new lads. And yeah, thanks so much you guys for watching this video. So peace, love, bye bye.